Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты, техникумтӕ ӕмӕ колледжты рауагъдонтӕн ӕххуыс кӕндзӕн Уӕрӕсейы фӕллойы министрад. Фӕллойы министрады кусджытӕ сӕ хъус дардзысты, цавӕр къабазы кусынц рауагъдонтӕ ӕмӕ сӕ мызд цас у, уымӕ. Профилон министрады кусджытӕ ацы хъуыддагмӕ кӕсдзысты цалдӕр азы дӕргъы. Уыимӕ ма ӕмгуыст кӕндзысты пенсион фонд ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытимӕ. Мониторинджы рӕстӕг спайда кӕндзысты федералон реестры документтӕй, ахуырады, фӕллойадон фӕлтӕрддзинад ӕмӕ уӕгъд ваканситы нымӕцӕй дӕр. Куыстдӕттыны къабазы уыцы архайдӕн уыдзӕн йӕхи хъомыс. Кусджытӕ ӕмӕ куыстмӕ чи исы, уыдоны тыххӕй информаци уыдзӕн фылдӕр. Абитуриенттӕн ӕнцондӕр уыдзӕн фидӕны дӕсныйад равзарын.